А яхь хӀун ю? Яхь ша нахал тоьлла хила гӀертар дац. Яхь ша нахал эшна ца хила гӀертар ду. Яхь гӀиллакхца а, гӀуллакхца а, оьздангаллица а, сийца а, комаршонна а, дикаллина а тӀехь нахал эшна ца хила гӀертар ду. Кхин дӀа мел йолу бахаман тӀехь йолу яхь хьагӀ ю. Ницкъаний, куьцаний тӀехь йолу яхь куралла ю. Майраллиний, доьналлиний тӀехь йолу яхь сонталла ю. Хьекъалний, говзаллиний тӀехь йолу яхь осалалла ю. Массаьрга а, гӀийлачуьнга а, тоьллачуьнга а, вехашчуьнга а, къечуьнга а, говзачуьнга а, воцчуьнга а, жимачуьнга а, воккхачуьнга а, стечуьнга а, боьршачуьнга а леладалур а долуш долчу хӀуманаш тӀехь ерг ю яхь. Ткъа тоьллачуьнга далуш, гӀийлачуьнга ца далуш, вехашчуьнга далуш, къечуьнга ца далуш, говзачуьнга далуш, говза воцчуьнга ца далуш долчу хӀуманаш тӀехь ерг яхь яц, и хьагӀ ю.